וספרתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם את עומר התנופה שבע שבתות כו'. הנה טייטשט ער וספרתם הוא לשון בהירות. נישט אלעמאל הייבט זיך אן מיט א שאלה, ס'איז גארנישט שווער. טייטשט וספרתם הוא לשון בהירות. כמו אבן ספיר, אזוי מיינט אבן ספיר מיינט א שטיין וואס לייכט, און די זעלביגע זאך וספרתם בפשטות איז די תורה דאך אלץ מדויק, ס'איז דאך לשון פקידה, לשון מנין, שטייט וספרתם, אז שטייט וספרתם איז דאך אויך מרומז דער ענין פון לשון ספיר, וואס הייסט קלארקייט, וכן עשר ספירות הוא לשון בהירות. עשר ספירות, ווי ער צייכנט צו שפעטער אין פרדס, איז פאראן כמה טעמים וואס ער ברענגט פארוואס ווערן זיי אנגערופן בשם ספירות, איז איינע פון די טעמים פארוואס איז עשר ספירות ווייל ס'איז לשון בהירות, כמו אבן ספיר, ווי ער צייכנט צו אין פרדס. אה? יע, יע. דארטן איז אויך פאראן א לשון פון לשון מספר, יע. דער פרדס ברענגט יע. איינע פון די טייטשן איז לשון מספר, יע. יע. גוט, איז דער לשון מספר איז ווייל ס'איז צען. דארף איך האבן א ביאור פארוואס יעדער ספירה, מ'רופט דאך אן עשר ספירות, מ'זאגט נישט ספירת עשר, עשר איז דאך דער מספר, וואס ער טייטש עשר ספירות? וואס מיינט א איז וואס הייסט יעדער איינער איז א געציילטקייט? ס'איז אויך נישט פשוט. ווייל מען ציילט עס. גוט, דאס איז דאך אבער נישט קיין שם, הייסט עס תואר הייסט עס, איך וויל זאגן על שם הפעולה. ניין, דארטן איז פאראן א לשון פארוואס ס'איז מספר, ווייל ס'איז מספר וגבול, ס'איז פאראן א טייטש וואס די פרדס אליינס ברענגט זיך די טייטשן, פארשידענע טייטשן אין ספירות. איך זאג נאר אין פסוק ווייזט אויס טייטשט ער אז ספירות האט דאך אין זיך א לשון פון בהירות, מיינט עס א לשון פון בהירות? דארף דאס אויך מיינען, ס'איז דאך לשון הקודש אין תורה, איז דאס מרמז עפעס אויף דעם ענין אויכעט. וזהו וספרתם לכם, אה, ברענגט ער, אזוי ווי דא מיינט א לשון בהירות, עשר ספירות האט אין זיך אויך א ענין מצד דעם לשון פון בהירות. במילא איז דער טייטש וספרתם לכם היינו להמשיך עשר ספירות. דאס האט ער געוואלט ארויסברענגען. אזוי ווי עס מיינט דאך לשון בהירות. און עשר ספירות מיינט דאך אויך א לשון פון בהירות. במילא טייטשט ער וספרתם לכם מען זאל ממשיך זיין די עשר ספירות. דאס וואס ער האט געוואלט ארויסברענגען. שיאירו לכם, וואס איז דער טייטש לכם? זענען דאך פאראן ספירות אין אצילות אין עולמות עליונים, וספרתם לכם מיינט אז די עשר ספירות, לשון בהירות, און אויך ספירות ווערן אנגערופן בשם עשר ספירות, איז וספרתם לכם מיינט אייך זאל לייכטן די עשר ספירות. שיאירו לכם למטה. דער לכם, וואס איז דער טייטש לכם? צו אייך. דאס הייסט מען רעדט דאך צו דעם אידן ווי דער איד איז דא למטה, ניט ווי די נשמה איז למעלה, נאר לכם, כפשוטו צו אייך. דאס הייסט זאל אייך לייכטן. זאגט ער עיין בפרדס און דער הגהה זאגט ער שער ח' פרק ב' בשם ספר הבהיר אמאי איקרי ספירות, ברענגט ער דארטן פון ספר הבהיר אז פארוואס ווערט ער אנגערופן ספירות על שם השמים מספרים, ער ברענגט אז דער רמז אויף דעם שמים מספרים. שמים גייט אין די עולמות עליונים בפשטות, איז השמים מספרים מיינט דער ענין פון ספירות. אזוי שטייט אין ספר הבהיר. ועיין בזוהר תרומה קל"ו ב' מאי מספרין, דארטן טייטשט דער זוהר אז וואס מיינט השמים מספרים, דנהרין. במילא מיינט דאך דאס א ענין של הארה וגילוי, דאס וואס ער וויל ארויסברענגען. ס'איז דער צמח צדק איז מחדש, ווייל ער געקוקט אין פרדס, און אין פרדס אליין איז משמע ער ברענגט דעם לשון פון בהירות אבן ספיר, און ברענגט דערנאכדעם דעם טייטש נאך א טעם, און דער פרדס טייטש ספירות על שם סיפור ואגדה. אז דאס וואס דער ספר הבהיר מיינט השמים מספרים, מיינט ער טאקע ספירות ווייל זיי זענען מספר, און ער טייטשט אויס ווי די ספירות זענען מגלה אלוקות, על דרך ווי סיפור וכתיבה, ער לייגט דארטן צו. אבער דער צמח צדק וויל טייטשן. אז דער השמים מספרים מיינט על דרך ווי דער זוהר טייטשט. וואס דער זוהר טייטשט דאך מספרים, און דער זוהר זאגט מפורש אויף השמים מספרים, לא תימא, זאלסט נישט מיינען אז ס'מיינט כמו סיפור דברים, נאר עס מיינט נהרין. ס'איז אינטערעסאנט ווייל לכאורה ער ברענגט אראפ פון דעם פרדס, און לכאורה פרדס וויל ער טייטשן דאס אויף אן אנדער וועג. ער ברענגט צו דעם פרדס פון דעם ספר הבהיר, און ער ברענגט צו דעם פשט פון דעם זוהר וואס דער זוהר זאגט אויף השמים מספרים, אז מספרים מיינט גאר נהרין. לכאורה, עס איז ביי מיר געווארן א, עס קוקט אויס אז דער צמח צדק וויל שולל זיין לכאורה דעם טייטש פון דעם פרדס אליין ווי ער טייטשט אפ דעם ספר הבהיר. ער ברענגט, און דער זוהר זאגט, דער דער פרדס ברענגט נישט דעם זוהר, און דער זוהר זאגט אויף השמים מספרים מיינט די נהרין, און ער בפירוש שולל דעם לשון פון סיפור, אזוי שטייט, לא תימא סיפור דברים, אזוי זאגט דער זוהר. איז דער צמח צדק וויל אלץ איינטייטשן אז דער פשט פון ספירות מיינט אלץ גילוי, ער וויל ארויסברענגען וואס ער האט פריער געטייטשט לשון בהירות, און אז דער פשט פון השמים מספרים זאגט דער זוהר מיינט די נהרין, אז דאס מיינט לשון גילוי. כ'מיין ס'איז ביי מיר נאך, ווייל צמח צדק זאגט עס, איז לכאורה וואלט ער עפעס געדארפט באווארענען, ווייל אין זוהר שטייט, אין דעם פרדס ברענגט עס אלס א צווייטן פשט, ער ברענגט פריער דעם לשון פון עשר ספירות בהירות, דאס שטייט אין פרדס. און אויף דעם זאגט ער נישט עיין בפרדס, און פרדס טייטשט השמים מספרים נאך א פשט, און ברענגט ער צו דעם זוהר אז דער זוהר טייטשט השמים מספרים די נהרין, און אין זוהר טייטשט, מ'דארף פארשטיין דעם פרדס, ווייל אין די פרדס, אין דער זוהר שטייט מפורש מספרים, זאלסטו נישט מיינען מספרים מלשון סיפור, אלא די נהרין, אזוי זאגט די נהרין ונציצין, אזוי שטייט דאך, אזוי שטייט אין זוהר מפורש. איך ברענג נאר ווייל דער דער פרדס אליין ברענגט עס פאר א צווייטן טייטש, און ער וויל צוברענגען אז דער השמים מספרים מיינט אויך דעם ענין פון גילוי, ווייל דער זוהר טייטשט די נהר. גוט מאכן תוס'. פארענטפערן דעם זוהר דא דעם פרדס מיטן צמח צדק בין איך נישט, דארף מען דאך האבן ברייטקייט אין קאפ פאר דעם, אבער ער ווי דער צמח צדק ברענגט דעם פרדס, און דעם פרדס שטייט עס פאר א צווייטן טייטש, אבער גוט אזוי טייטשט ער. במילא דערפאר ברענגט ער ארויס אז דער זוהר איז דער צמח צדק וויל דאך א פנים מבאר זיין דעם פנים אז ס'איז אויסגעהאלטן דער פשט פון לשון בהירות אויך אין דעם ענין פון השמים מספרים, ווייל דער זוהר טייטשט דאך אזוי, במילא הייסט דאך ספירות לשון גילוי, דאס וואס ער וויל ארויסברענגען. דערנאכדעם האב איך געטראכט, מ'וועט עס דארפן וויסן אין מעין סוף הענין ווי דאס אויסצולערנען, אז דער צמח צדק מיינט דאך באווארענען עשר ספירות שיאירו לכם למטה, ער האט דאך געטייטשט אז די עשר ספירות זאלן אייך לייכטן, הא? די עשר ספירות זאלן אייך לייכטן, איז בפשטות וואלט מען געקענט טייטשן ממשיך זיין די עשר ספירות, לכם מיינט שיאירו לכם למטה, נישט די עשר ספירות יאירו, נאר להמשיך עשר ספירות, און די בהירות מיינט דער יאירו, ער האט דאך געזאגט אז עס האט דאך א טייטש פון בהירות, און עשר ספירות ווערן דאך אויך אנגערופן ספירה, במילא מיינט וספרתם לכם מען זאל ממשיך זיין די עשר ספירות זיי זאלן לייכטן, איז שיאירו מיינט זאלן לייכטן מצד דעם טייטש פון וספרתם, ווייל וספרתם איז לשון בהירות. ער ברענגט צו ניין אז ספירות מיינט נהרין. ניט אז מען זאל ממשיך זיין עשר ספירות זיי זאלן לייכטן, נאר ווייל די ספירות לייכטן. ווייל די עשר ספירות לייכטן. די נהרין. און ער ברענגט ארויס, זיי ברענגען ארויס דעם אלוקות, דאס וואס דער פרדס ברענגט עס ארויס אז זיי ברענגען ארויס דעם אלוקות. איז טייטשט ער אז ספירות מיינט די עשר ספירות זאלן אייך לייכטן. וואס עפעס הייסט ספירות זאלן אייך לייכטן? ווייל דער טייטש פון ספירות איז די נהרין. זיי מגלה דאס וואס ער וויל אויסטייטשן, איז דארף מען וויסן דעם ביאור ווי ער טוט עס אפטייטשן. ולהבין זאת, איז דארף צו פארשטיין וואס מיינט עס די עשר ספירות זאלן אייך לייכטן, יא, וואס וואס איז דער פשט ספירת העומר עשר ספירות זאלן לייכטן? זאגט ער ולהבין זאת, וואס איז די שייכות פון דעם ענין פון ספירת העומר אז די עשר ספירות זאלן אייך לייכטן? זאגט ער הנה פסח ויציאת מצרים. חג השבועות ומתן תורה. וקודם קבלת התורה היו צריכים לספור ז' שבועות שלימות, ואחר כך היו יכולים לקבל התורה. איז וויל ער ארויסברענגען אזוי ווי ס'איז דאך פאראן א המשך, יא, בצאתך את העם ממצרים תעבדון את האלוקים על ההר הזה, די ענין פון ספירת העומר איז צווישן פסח און שבועות. איז טייטשט ער וואס הייסט אז דאס איז הכנה אויף קבלת התורה. אין הלכה איז אויך פאראן א ס'פאראן צוויי דעות אין ראשונים אנטקעגן פארוואס מען מאכט נישט קיין שהחיינו למשל אויף ספירה. איז איין דעה איז אז מ'איז יוצא מיטן שהחיינו פון פסח, א צווייטע דעה אז מ'איז יוצא מיטן שהחיינו פון שבועות. ס'הייסט וואו באלאנגט עס מערער צו דעם פסח צו ס'באלאנגט צו דעם שבועות? איז דאס צייכנט ער צו עיין בפרשה אמור, דאס איז דער זוהר וואס מ'זאגט אין תיקון ליל שבועות, ער דערמאנט עס עטליכע מאל ווייטער אויכעט, אז דער אין זוהר שטייט דאך כמי וספרה לה, ברענגט דאך דאך דאס וואס שטייט אין פרשה אמור, אז אזוי ווי אקעגן א זבה כדי שתהיה מותרת לבעלה דארף דאך זיין די ספירה שבעה נקיים, איז זאגט דער זוהר אריכות הדברים אז דער ענין פון עשר פון ספירת העומר איז דאך על דרך אזוי זאגט דער זוהר, דאס איז דער זוהר אין אמור וספרה לה וואס מען זאגט עס אין תיקון ליל שבועות, דאס איז דער פרשה אמור אין דף צדיק ז, אז דאס איז די הכנה געווען צו קבלת התורה, ביום חתונתו איז מתן תורה, און ס'האט געדארפט זיין דער זוהר זאגט כמי וספרה לה די שבעה שבועות, אזוי ווי דארטן איז שבוע דא איז פאראן דער ענין פון מצוה למימני יומין מצוה למספר שבוע, איז דאס ברענגט ער די ראיה פון דעם זוהר. אז דער ענין פון ספירת העומר איז ווייל ס'איז א הכנה צו מתן תורה, ווארום אין הלכה איז דאך לאו הא בהא תליא, ווי שטייט אין שולחן ערוך, דער אלטער רבי אין שולחן ערוך איז מאריך דער מגן אברהם, אז ס'איז דאך נאר נתתקן געווארן ווייל יעצט קומט עס אויסעט אין דעם זמן פון מתן תורה, אבער בימי יציאת מצרים האט דאך גארנישט געהאט קיין שייכות, בנ"א און בנ"ב האט דאך געקענט חל זיין, שבועות איז דאך לאו הא בהא תליא, ס'פאראן דער חג השבועות, און פאראן דער זמן פון מתן תורה, איז דאך לאו הא בהא תליא, ס'האט דאך געקענט זיין אויב שניהם מלאים אדער שניהם חסרים, איז לאו פעמים בה' פעמים בו' פעמים בז', האט דאך נישט צו טון לכאורה. דערפאר ברענגט ער פון דעם זוהר אז דער ענין פון ספירת העומר האט א שייכות מיט דעם ענין פון איז דאך ידוע דער רבינ'ס פסק, דער רבי האט דאך געמאכט אקעגן די וואס קומען פון אווסטראליע וכדומה, ביי זיי כאפט דאך אן אנדער, איז דאך א טאג א מוקדמ'דיגער טאג, און במילא כאפט גאר דער חשבון, דער חג השבועות איז פאר מתן תורה, ס'האט גארנישט צו טון איינס מיט די אנדערע. איז דערפאר ברענגט ער ארויס אז דער זוהר טייטשט דאס אז דער ספירת העומר האט געהאט א שייכות מיט דעם ענין פון קבלת התורה, אזוי ווי ס'איז דאך פאראן פסח און יציאת מצרים, איז פאראן אינמיטן א ספירת העומר, די הכנה איז דאס צו דעם שבועות, איז דער ענין פון ספירת העומר. נו, אין הלכה, דער ר"ן ברענגט דאך אויך אזוי אין איתא באגדה, דער באוואוסטער ר"ן צום סוף פסחים וואס דער ר"ן ברענגט, אז פון וואנעט שטאמט די מצוה פון ספירת העומר, ווייל אידן האבן געציילט די טעג, משה רבינו האט דאך מודיע געווען אז ביציאתך ממצרים וועט מקבל זיין די תורה, האבן אידן געציילט די טעג, זאגט ער, דער דער ר"ן ברענגט דאך אז דאס איז פון דארטן שטאמט דאך די מצוה פון ספירת העומר, ווייל אידן האבן געציילט די טעג ווען וועט מען שוין זוכה זיין צו קבלת התורה, ס'הייסט אז דער ענין פון ספירה האט א שייכות. זאגט ער, וואס איז טאקע די שייכות, וואס איז די המשך הענין צו פארשטיין, זאגט ער, כי הנה כתיב והחיות רצוא ושוב. נו, פשטות גייט דאך עס אויף חיות המרכבה. יא יא, אזוי ער ברענגט דאך איתא באגדה, אז דאס איז דער מקור, אוודאי, אידן אידן האבן גע מצד די תשוקה פון מתן תורה ברענגט א אריכות אן ציווי, אוודאי, אידן האבן געציילט פשוט די טעג ווען מען קומען, זיי האבן געוואוסט אז אז בעוד מ"ט ימים וועט מען מקבל זיין די תורה און זיי האבן געציילט די טעג. זאגט ער כי הנה כתיב והחיות רצוא ושוב. נו, די חסידות טייטשט דאך והחיות, ס'מיינט אויף דעם ענין החיות, חיות אלוקי וואס ווערט נמשך אין עולמות, איז עס א ענין פון רצוא ושוב. ממילא טייטשט ער שלמעלה הכל בבחינת רצוא ושוב. דאס לייגט ער צו דער אלטער רבי דעם פשט, אז אין אלוקות איז אלץ אין א בחינה פון רצוא ושוב. אז אין די המשכת אלוקות למעלה איז דאס אלץ אין א בחינה פון רצוא ושוב, דאס הייסט עס גייט נישט ווי מען זאל זאגן סטרעיט, גלייך, נאר עס איז פאראנען, ס'גייט אזוי ווי בדוגמא כמראה הבזק, עס גייט אהין און צוריק, ממילא איז אין אלוקות און עבודת השם אלץ אין א בחינה פון רצוא ושוב, מען ציט זיך און מען גייט צוריק כביכול, ס'איז טייטש אין עבודה. אף מכאן זאגט ער איז דערפאר פסח, אזוי ווי פסח און שבועות איז דאך עניינים כלליים, ווי מען זאגט עס אין ענין פון פון אידישן פאלק, דאס איז דאך געווען ניט עפעס סתם סתם עפעס א ענין, פסח מיט שבועות דאס איז דאך געוועזן דער אתה בחרתנו, דאס איז דאך געווען דער יסוד די גירות, תחילת הגירות, די גמרא דרשנ'ט דאך, דאס איז דאך געווען די תחילת הגירות, מתן תורה איז דאך געוועזן דער דער ענין דער סוף הגירות, וואס אידן זענען געווארן. אידן, מצד ענין פון אידן. זאגט ער איז די בחינה פון פסח און שבועות דאס איז אט דאס איז דער חיות אלוקי וואס איז פאראן ביי אידן, אז דאס איז אין א בחינה פון רצוא ושוב, און פסח איז די בחינה פון רצוא, שבועות איז די בחינה פון שוב. ווייל ממילא איז הכל בבחינת רצוא ושוב, און במילא דערפאר האט זיך עס ארויסגעבראכט אין די צוויי ימים טובים ווי מען זאגט, און בפרט איז דאך ידוע דער מדרש אז שבועות ווערט אנגערופן דער עצרת, אזוי ווי שמיני עצרת איז דער עצרת פון סוכות, שבועות איז דער עצרת, אין לשון הגמרא ווערט דאך שבועות אנגערופן עצרת, און ס'איז געבויט אויף דעם מדרש, און ברענגט זיך אין מכילתא אז דאס איז דער עצרת פון פסח, נאר ס'איז חמישים יום געדרוקט, בנות רחוקות מיט בנות קרובות, ער ברענגט דאך ער ברענגט דאך א גאנצער מדרש וועגן דעם אז שבועות איז דער עצרת פון מתן תורה פון פסח, במילא זאגט ער איז דאס די בחינה פון רצוא ושוב, ס'הייסט ס'איז איין איין ענין, ס'איז נישט עפעס צוויי באזונדערע זאכן פסח און שבועות, נאר פסח איז דער רצוא און שבועות איז דער שוב. און וויבאלד אז די המשכת אלוקות און דער חיות אלוקי איז אין א אופן פון רצוא ושוב, און פסח און שבועות דאס איז דער חיות אלוקי וואס איז נמשך געווארן ביי אידן, איז דאס געוועזן פסח און שבועות, איז פסח איז דער רצוא און שבועות איז דער שוב, טייטשט ער אפ. וואס איז עפעס פסח רצוא און שבועות שוב? כי פסח הוא יציאת מצרים. פסח איז דאך יציאת מצרים, ער נוצט אלץ א לשון, וועט שפעטער מסביר זיין אין עבודה, שהוא בחיפזון. דער ענין פון פסח איז דאך דער ענין פון יציאת מצרים, פסח הוי' על הפתח, בדרך דילוג, און דאס איז געוועזן בחיפזון. חיפזון איז דער טייטש איילנדיג, לויפנדיג, דאס איז דער לשון רצוא. כמו שכתוב ואכלתם אותו בחיפזון. וכתיב בחיפזון יצאת. ס'איז אלע עניינים. אכילת הפסח איז נאך דאך געוועזן קודם חצות לילה, האט מען אנגעזאגט ואכלתם אותו בחיפזון. ס'הייסט אז ס'איז געווען נוגע א ענין של חיפזון. די יציאה גופא פון יציאת מצרים, די עצם היציאה איז ווייטער בחיפזון. אלץ איז פארבונדן מיט חיפזון. ממילא דאס איז דער ענין הרצוא. פארוואס האט געדארפט זיין בחיפזון? זאגט ער, כי היה התגלות אלוקות מלמעלה. ס'איז געווען א התגלות פון געטליכקייט מצד למעלה. כמאמר עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם, וואס דאס איז בבחינת חיפזון. ער טייטשט אויס. מסתמא מיינט ער וועט שפעטער אויסטייטשן אין דער הגהה, אבער בקיצור שטייט דאך עס אין תניא אז דאס איז געוועזן די יציאה פון דעם רע פון די מ"ט שערי טומאה איז געוועזן נישט בדרך עבודה בדרך הכנה מלמטה, כהרף עין ווי רש"י ברענגט דאך בשם המכילתא אז ס'איז געווען כהרף עין גאר נישט דא געדאכט געווען משוקע מ"ט שערי טומאה ווי ער ברענגט און ווען ס'וואלט נישט געווען אותו הרגע וואלט דאך געווען חס ושלום דער שער הנון ווי ס'ברענגט זיך פון זוהר וואלט מען גארנישט געקענט ארויסקריכן פון דעם רע כי ברח העם ווי ער איז מסביר אין תניא אז מ'האט געמוזט לויפן ווייל די ווייל קיין כלים איז נאך נישט געוועזן, דער יצר הרע איז נאך נישט געוועזן מבורר אז מ'זאל זיין א כלי, האט מען געמוזט אוועקלויפן פון דעם רע, ס'איז ס'איז נישט געוועזן קיין בירור הרע, נאר ס'איז געווען בדרך מלמעלה, ס'איז געווען אזא גילוי וואס האט ארויסגעשטופט פון דעם רע, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, מצד דעם גרויסן התגלות אלוקות איז געוועזן א ענין וואס האט זיי ארויסגעשלעפט בחיפזון איילנדיג, מען קען נישט גיין פאמעליך, הייסט עס בדרך כלי, בדרך קבלה, בדרך כלי צו דעם גילוי, נאר ס'איז געוועזן א גילוי מלמעלה. וואס דאס איז דער בבחינת חיפזון, וגאלם בבחינת חיפזון, ס'איז ארויסגעשלעפט כביכול. אבער לעתיד, דאס איז דער לשון אין תניא שטייט, אז דערפאר שטייט לעתיד כי לא בחיפזון תצאו ובמהמנותא לא תלכון שלא יהיה בבחינת חיפזון, און ער טייטשט דאך עס אויס אין תניא, ווייל וויבאלד לעתיד לבוא וועט דאך זיין לאחר גמר הבירורים, העט דאך בלע המוות לנצח, די רע וועט דאך נתבטל ווערן, במילא ניטא דארף מען נישט לויפן, קען מען גיין קען מען גיין געלאסן ווי מען זאגט עס בישוב הדעת ווייל מען איז א כלי צו דעם גילוי אלוקות, מה שאין כן דארטן איז געווען דער גילוי מלמעלה שלא בדרך השתלשלות בדרך דילוג. אבל יציאת מצרים, ער זאגט די שלילה, דווקא לעתיד שטייט כי לא בחיפזון, ס'איז דאך א ראיה. אז ס'קען דאך זיין ס'איז לא בחיפזון, און יציאת מצרים האט געדארפט זיין דווקא בחיפזון, אבל יציאת מצרים היה בחיפזון, ס'האט דאך געקענט זיין די גאולה ווי לעתיד, און ווי ער צייכנט צו ועיין מה שכתוב ברבות, דאס זאגט דער מדרש אין ב און אין מכילתא, און ווי ער ברענגט הובא בילקוט, אז דעם חילוק וואס עס שטייט וואס לעתיד וועט זיין נישט בבחינת חיפזון דאס שטייט אין די אלע מדרשים, מה שאין כן מצרים האט געדארפט זיין דער ענין פון בחיפזון. ניין, באלד, ער טייטשט עס אויס. ער טייטשט ער טייטשט אין די הגהה. ניין, ער טייטשט עס אפעט. ווי איר זענט גערעכט, ער טייטשט עס אפעט. באלד, אט באלד דערמאנט ער דאס. יע, אז ס'וועט זיין דער ענין הרצוי, ער וועט באלד אפטייטשן. אה, אן אנדער, אזוי וועט מען דארפן זאגן, מ'וועל נאך באלד זען צו מ'וועל ארויסקריכן. זאגט ער ועיין בספר של בינונים פרק ל"א. ער באווארנט אז ווען מ'קוקט אריין אין תניא, עס קוקט אויס עפעס אזוי ווי א זייטיגער ענין, דאס איז ער דאך מסביר אין תניא, ווייל כי ברח העם, פרעגט ער, אין דער תניא פרעגט ער א באלעבאטישע שאלה לכאורה, וואס מען דארף לויפן, און אז מ'וואלט און אז מ'וואלט געזאגט פרעה'ן זאל לאזן געלאסן, האט געדארפט עפעס אנטלויפן פון פרעה'ן, ער האט דאך עפעס אוועקגעשיקט עפעס אזוי מרצונו הטוב, מ'האט געדארפט אנטלויפן פון אים, אלא וואדען דאס איז מצד הרע, מצד הרע שבנפשותם ווי ער זאגט דארטן, ווייל אידן זענען געוועזן נישט מוכן צו דעם מצד למטה, און מ'האט געמוזט לויפן פון דעם רע, הייסט דאך איז מצד, דער פראבלעם איז געווען מצד אידן, נישט מצד דעם גשמיות'דיגן נס, מצד פרעה'ן האט מען געמוזט לויפן, נאר מצד דעם ענין פון רע, דאס הייסט דער עצם ענין פון יציאת מצרים איז געוועזן א דרגה פון בחיפזון, אבל ועיין מה שכתוב דא, דא קומט אריין באלד ווען מיר זעהן, ועיין מה שכתוב ער באווארנט, סוף פרשת ויסב זמן ונתתי לך מלכים, זאגט ער אזוי, דארטן שטייט דער לשון, הלעתיד לבוא כשיתגלה בחינת סובב כל עלמין, אזוי שטייט טאקע דארטן דער לשון, יהיה גם השוב בבחינת הליכה כימי הרצוי. איר זעט וואס דארטן שטייט? לכאורה פארקערט. אהא. ער זאגט, נו וואדען, דארטן שטייט אז ס'וועט נישט זיין קיין חילוק פון רצוא ושוב. דאס שטייט דארט. אז דאס, איין מינוט. איין מינוט. באלד ברענגט ער ארויס. ומה שכתוב סוף דיבור המתחיל והיו מספר בני ישראל, שטייט דארטן רעדט ער אין אנדערע אותיות, אז לעתיד תהיה מעלת אתערותא דלעילא, אתערותא דלתתא מיין איך, גדולה וגבוהה לאין קץ, אז ס'וועט זיין אזוי ווי אתערותא דלעילא. דארטן ברענגט ער דאך אז חילוק פון פקד את הארץ שככה, דארטן ברענגט ער דעם ענין, רעדט ער אזוי אויך פאראן אתערותא דלתתא מער נישט ווי א כלי צו אתערותא דלעילא. דער עיקר המשכה איז דאך מלמעלה, דאס איז מער נישט ווי א כלי, מה שאין כן לעתיד לבוא, וועט דער מעלה זיין כימי המטה, דאס איז דער טייטש פון סובב כל עלמין, ס'איז דאך נישטא קיין מעלה ומטה, במילא וועט זיין דער מטה אזוי ווי דער למעלה, אזוי שטייט, אתערותא דלתתא וועט זיין פונקט ווי אתערותא דלעילא, דאס הייסט אז דער שוב וועט זיין ווי דער רצוא, וואס ברענגט ער ארויס? רצוא איז דער טייטש, ער ברענגט פארשידענע לשונות, דאס וויל איך אייך ארויסברענגען, ומכל זה יובן ענין כי בחיפזון. וואס איז דער טייטש חיפזון? ס'פראנען א העכערער ענין, מען זאל רעדן הייסט עס בפשטות, אלקות. אידן זענען געווען נישט דא געדאכט אין רע, משוקעים במ"ט שערי טומאה, און ווי ער זאגט אין תניא האט מען געמוזט לויפן פון דעם רע, צו אלקות האט מען געמוזט האבן א בריחה. ס'הייסט ווייל מ'שטייט אין אן אנדער דרגה וואס איז היפך אלוקות, און מ'דארף אנטלויפן כדי צו דערגיין צו אלוקות, אזוי ווי דער ענין התשובה וכדומה, מען מוז אנטלויפן פון דעם רע, דאס איז תשובה, דער ענין פון רצוא, די בחינה פון רצוא. דערנאכדעם איז פאראנען דער שוב, ס'איז שוב, ער איז זיך עוסק אין תורה ומצוות, וואס דאס איז בבחינת מנוחה, אין תאוות הלב, מקיים מצוות, לייגן ציצית, טראגן ציצית, לייגן תפילין וכדומה. ס'איז א עבודה, עבודה במנוחה ווי מען זאגט עס, דאס איז די עבודה פון המשכת אלוקות, דאס איז דאך די רצוא ושוב. במילא, היינט איז די רצוא, וואס איז דער טייטש רצוא? ווייל מען געפינט זיך, תצאו, איר ווייסט, איר זעט וואס ער וויל אפטייטשן, היינט איז די יציאה, ווייסט איר דאך יציאה מן הרע, במילא מוז זיין בחיפזון, ברח העם, ווי ער טייטשט דארטן אין תניא, מען מוז אנטלויפן פון דעם רע, ווייל אויב איך וועל זיך האלטן ביי די פריערדיגע דרגה, וועט דער המשכת אלוקות נישט אננעמען זיך ווי עס באדארף צו זיין, ווייל ער איז נישט קיין כלי, מוז זיין דער ביטול פון אתכפיא, ווי דארטן די אלע די אלע עניינים ווי ס'איז זיך מתבאר אין תניא בארוכה, אין פרק ל"א ער ברענגט עס. וואס איז לעתיד לבוא? לעתיד לבוא אז ס'איז דאך בירור הרע. במילא איז מען א כלי אויף דעם קבלת אלוקות. ס'הייסט, אט דעם אלוקות וואס דארטן האט געדארפט זיין רצוי, נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא האט דאך זיי געדארפט ארויסשלעפן וגאלם, דארטן וועט זיין די גאולה בדרך בדרך קבלה בדרך כלי, דער מטה וועט זיין במנוחה. במילא דאס איז דער טייטש, דער שוב וועט זיין אזוי ווי דער רצוי. רצוי מיינט דאך די דביקות די המשכה למעלה, זאגט ער, דער שוב וואס ער איז למטה וועט זיין פונקט ווי די דרגת הרצוי. נו, וואס איז דער טייטש דער שוב? א למשל מען וועט זאגן אזוי, אין עבודה אז מען רעדט די רצוי הייסט עס א העכערע דרגה, ווייל רצוי מיינט דאך די דביקות אלוקות, ער גייט ארויס פון זיך. די קיום התורה ומצוות, א איד איז דאך, יא, ס'איז טאקע המשכת אלוקות, אבער ער איז דאך, ער איז דאך אין עוסק אין דברים גשמיים, ציצית גשמי, מ'קען דאך נישט, שטייט אין תניא בארוכה, מ'קען נישט מקיים זיין קיין מצוה ווי מיט כוונת המצוות, מיט דביקות, מוז דאך זיין דער המשכת אלוקות למטה. במילא ושמרתם את מצוותי שטייט אז דארף האבן א שמירה מעולה, זאל נישט זיין קיין יניקת החיצונים. אז דער שוב וועט זיין כימי הרצוי מיינט, וואס איז דער פשט? ער וועט ארויסגיין פון זיך, ער איז ארויסגעטאן פון זיך ביי דעם שוב, פונקט ווי ס'וואלט געווען די דרגת הרצוי, די דביקות. ווי ס'רעדט זיך רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. וואס איז די חילוק פון די ד' שנכנסו לפרדס? מיתת בני אהרן אין היינטיגע פרשה ווי דער אור החיים הקדוש, אבער ס'איז דאך פארט נישט געווען כפי אופן הכוונה, ס'איז געווען דביקות אלוקות האט געמוזט זיין הסתלקות, הסתלקות מן הגוף, דאך איז נישט געווען לא כפי הרצון העליון, דער רצון העליון זאל זיין המשכת אלוקות למטה, נשמה בגוף, דער בירור למטה, במילא די דרגת הרצוי איז נישט ווי דער דרגת השוב, איז דאס צוויי תנועות, דער דרגת הרצוי איז ניט ווי די דרגת השוב. ווי זאגט מען פון מגיד שבחו של אהרן שלא שינה, אז קען שטיין אין דער דרגה פון רצוי, און בשעת מעשה לא שינה די מעשה בפועל, און דאס איז נישט אזא פשוטע, ס'איז מעלתו של אהרן, ס'איז נישט אזא פשוטע דרגה, נישט אזא פשוטע דרגה, אז מען זאל קענען שטיין אין דביקות פון רצוי, איז דאך ידוע די מעשה, כ'מיין ס'איז נישט יעצט די פלאץ, אז די אלטע רבי האט געראטעוועט דעם מלאך הקדוש פון פון כלות הנפש, האט אים געגעבן א בייגל מיט פוטער צו עסן, ער האט געזאגט אז ס'האט געהאלטן שמאלץ, זיך ארויסגעכאפט פון דעם אידל, איך ווייס ווי דארטן די מעשה הידוע, אז זיי האבן געהאלטן אין א תנועה פון רצוי פון כלות הנפש, אז ס'האט חס ושלום געקענט האלטן אז דער מלאך האט געהאלטן ביים אויסגיין, און דער אלטער רבי האט עפעס געכאפט א בייגל מיט פוטער און האט אים אראפגעבראכט דא למטה אביסל. אין די תנועת הרצוי איז היפך ווי די תנועת השוב. פארוואס? ווייל דער רצוי איז דער פשט אז אין דער דרגה וואס ער איז געווען פריערט איז נישט די דרגה וואס מען וויל צוקומען, במילא מוז דאס זיין בדרך רצוי, בדרך יציאה מן הכלים. און במילא איז דער שוב די תנועה הפכית פון דעם. ווי איז אבער אז ער איז א כלי צו דעם המשכת אלוקות, דאס הייסט דער שוב איז כימי הרצוי. דאס איז דער פשט דער שוב איז כימי הרצוי. ס'איז נאך צריך ביאור, שטייט אין פארשידענע אופנים, מען זאגט דאך נישט אין אריכות. במילא דאס זאגט ער ומכל זה צו די אתערותא דלתתא וואס רעדט זיך דארטן, יהודה ווי שטייט כי גדול יום יזרעאל דאס רעדט זיך דארטן אין דעם והיה ביום ההוא וואס ער וואס ער ברענגט אראפעט פון פרשת במדבר והיה מספר בני ישראל אשר לא ימד ולא יספר, ס'וועט זיין מספר בבחינת לא מספר וואס ער רעדט דארטן אתערותא דלתתא וועט זיין בבחינת אתערותא דלעילא אין די ווערטער אויך די זעלביגע זאך אז די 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 כלי למטה וועט זיין אין די זעלביגער דרגה ווי די המשכה מלמעלה, דאס הייסט ער וועט זיין א כלי בהתיישבות צו דעם אור אלוקי וואס ווערט נמשך מלמעלה, עס דארף נישט זיין בדרך רצוי, בדרך ביטול כלי, צו ווי עס שטייט למשל אין ביטול פון רב ותלמיד, מען זאל דאס ארויסברענגען נייעס, עס אין ביטול פון רב ותלמיד, ווי שטייט למשל אז א אמת'ער תלמיד א מקבל דארף בשעת ער הערט די תורה פון דעם רב, טאר ער נישט טראכטן דעם פארשטאנד, ער דארף הערן די אותיות, ווייל דער רב לייגט דאך אריין אין די אותיות דעם שכל, און אויב ער וועט בשעת קבלה פון דעם רב נוצן די השגה זיינע, זיין פארשטאנד, וועט זיך פארלירן דער ענין האותיות, וועט ער נישט מקבל זיין דעם שכל ווי דער רב האט עס ארויסגעגעבן, במילא שטייט אז בשעת אז ער הערט פון דעם רב דארף ער שטיין בבחינת ביטול. נאר צו מקבל זיין די אותיות הרב, און דערנאכדעם זאל ער נעמען און לערנען צו פאר זיך די אותיות הרב. ס'הייסט בשעת א. וואס הייסט קבלה? דארף זיין דער ביטול הכלי. דאס איז דווקא די, דאס איז דווקא די קבלה. דער ביטול המקבל, דאס איז מקבל דעם שכל כמות שהוא. אויב ער וועט נוצן דעם שכל בשעת קבלת הרב, וועט ניט זיין די קבלה אמיתית, וועט ניט זיין דער קאים איניש אדעתיה דרביה, ווייל ס'וועט זיך פעלן די אותיות הרב, ער וועט ער וועט הערן לך, ער האט מקבל געווען דעם רב ווי ער האט פארשטאנען, נישט ווי דעם רב'ס שכל איז מצד עצמו. יא, לעולם משנה אדם, מ'דארף וויסן די אותיות פון דער משנה, דערנאך מדייק זיין וואס האט די משנה געמיינט? אבער ער וועט גלייך נעמען מאכן א פשט אין דער משנה אויס משנה, ער זאגט עס איבער מיט זיינע אותיות, דאס איז נישט, דאס איז נישט די משנה אותיות נשמה, דאס איז נישט די, דאס איז נישט דער משניות, איז דאס גמרא אבער נישט משניות. איז דאך די זעלביגע זאך, מען זעט דאך אין גמרא, והא וכן קתני, ער פרעגט אים וואס הייסט ווי קענסטו איינלערנען אזא פשט אין די משנה, אין די משנה שטייט דאך אזוי און אזוי, די אותיות איז דאך נישט, שטימט דאך נישט אין די ווערטער, אלא מוז מען לערנען א צווייטן פשט. די גמרא געפינט מען דאך אזעלכע שקלא וטריא, יענער האט דאך אויך געלערנט די משנה, אבער אין השגה איז אים אויסגעקומען אז מען קען מען קען מוותר זיין דארטן אויפן דיוק האותיות, ווי מען זעט דאך אין פארשידענע אין פארשידענע פירושים אין א רשי און א תוספות די זעלביגע זאך, ס'הייסט אז די אמת'ע קבלה איז גאר אויב תלמיד ורב איז ביטול כלי הרב, ביטול כלי התלמיד דאס איז די קבלה, און אין גשמיות שטייט דאך אויך אזוי, די קבלה איז גאר דער חלל, עיקר הכלי אל תוכו, אין היינטיגע פרשה, תוך הכלי דאס איז גאר דער עיקר הכלי, תוך הכלי, פאראן די גב הכלי און פאראן דער תוכו, איז דאך די עיקר הקבלה באשטייט דאך אינעם חלל און דעם ביטול. ווי איז למשל אז מען זאגט צוויי תלמידי חכמים, נישט קיין תלמיד מיט קיין רב. רב ורב, אביי ורבא, נו, נישט בדרך תלמיד ורב, שטייט דאך, דארף מען נישט זיין בטל, ס'הייסט אויב, מען רעדט דאך נישט סתם איינער חוצפה'דיג, מען רעדט דאך חברים, אביי ורבא, ביי רבה'ן האט מען געדארפט שפתותיו נוטות מר, האט מען געדארפט יתיב בהמתא ופשח בשמעתא, דארף שטיין מיט א ביטול, אבער שטייט דאך נישט אז צוויי חברים לערנען דארף איינער זיין בטל צום צווייטן. יא, מען דארף הערן וואס דער צווייטער רעדט, אבער שטייט דאך נישט אז מען דארף הערן די אותיות, ס'הייסט וויבאלד אז דער שכל איז בשווה, אויב דער שכל איז בשווה, וואס עפעס דארף ער זיין בטל? ווי איינער זאגט, ווי זאגט דער ראב"ד, ווער זאגט איך מוז פאלגן דעם רמב"ם, און איך פארשטיי אנדערש? און דער ראב"ד האט דאך א טענה, וואס עפעס מוז זיין ווי ער זאגט? דער ראב"ד נוצט אמאל דעם לשון, וואס עפעס ווי ער? מ'קען דאך לערנען אנדערש פשט, ווער האט עס באשלאסן אז אזוי איז דער פשט? הייסט דאך עס אז יעמאלט קען זיין איך קען הערן וואס דו זאגסט און איך מוז נישט זיין בדרך ביטול אז דער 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 מקבל זאל זאל פארלירן הייסט עס זיין אז די קבלה זאל זיין באופן של ביטול. ס'הייסט ער הערט וואס יענער רעדט און שלאגט אים אפ, ער הערט מיטן השגה. ער הערט מיט זיין השגה. יא, ווי ער זאגט, דאס הייסט נישט בדרך קבלה. ער קען נעמען דעם שכל, אויב ער האט דעם זעלביגן שכל, על דרך ער איז חכם גמדל כמוהו, איז ער מקבל דירעקט, ער דארף נישט האבן, ער איז נישט מקבל, אט דאס איז דער פשט, ער קען דאס אננעמען אדער ער וועט עס אפפרעגן, יא, אמאל קען דאך זיין מסכים זיין, הודו חכמים לר' מאיר, עס מוז דאך נישט זיין אלעמאל דווקא פארקערט, אבער דער פשט איז, ער מוז, ווי ער זאגט, די קבלה מוז נישט זיין בדרך ביטול, איך דארף הערן וואס יענער רעדט, מען רעדט דאך נישט סתם צוויי עקשנים עקשנ'ען זיך, מען רעדט דאך, איך רעד דאך אין גמרא, פליגי אביי ורבא, פליגי רבה ורב זירא, ווי ווער דארטן איז, ס'פראנען ווי ווי קיבלו מהם, און פראנען ווי ווי מחדדים זה את זה בהלכה וכדומה. דאס איז דער פשט, לעתיד לבוא שטייט דאך כולם יודעי אותי, אזוי שטייט דאך, נטייל בגן עדן, ווי שטייט דער לשון? והתהלכתי בתוככם, דאס ברענגט זיך דאך דער לשון דא, והתהלכתי בתוככם, לעתיד לבוא, והתהלכתי בתוככם שטייט דאך דער טייטש אין מפרשים, דאס הייסט אני מטייל אזוי ווי כמו חברים, דאס הייסט ס'וועט זיין דער קבלת אלוקות וועט זיין אין אזא אופן, נישט אז ס'וועט דארפן זיין עפעס א ביטול פון א מציאות הפכי כדי צו קענען מקבל זיין, נאר די קבלה וועט זיין בדרך בדרך רגיל, בדרך ישר, מען וועט נישט דארפן האבן עפעס קיין הכנה מיוחדת, וואס דאס איז דער טייטש לעתיד לבוא לאחר הבירור, לא בחיפזון. ממצרים אז ס'איז געווען דער ענין פון נגלה עליהם מלך מלכי המלכים, האט דאך געדארפט זיין, וואס הייסט נגלה? איז דאך עס געווען אין מצרים אריינגעקומען אזא גילוי האט עס געמאכט ארויסשפרינגענדיג ופסח הוי' על הפתח איז געווען בחיפזון האט עס ארויסגערופן א לויפעריי, מה שאין כן לעתיד לבוא זאגט ער וועט עס זיין אין א נארמאלע אומשטענדן דער גילוי לא בחיפזון. דער אור איז ווערט די גרעסטע ביטול וואס איז דא איז ביטול פון די אור צו דעם אור, פשט ווי ווי נאנט צו דער אייבישטער דער ביטול איז נאך גרעסער. איז אלץ אין אור ומאור, דא איך רעד נישט אין דער דרגה, אור ומאור דארף זיין ביטול ווייל אור איז נישט מאור, דערפאר דארף עס טאקע זיין ביטול. עס שטייט אין דעם ביאור ס'איז דרגה אין אלקות, מסתמא פאראן העכערע דרגות, מסתמא א דרגה אין אלקות, ס'איז נאך פאראן לעתיד לבוא, ער טאקע אין היינטיגע מאמרים אין שמיני רעדט ער, עט זיין טאקע העכערע ווי סובב כל עלמין, עט זיין דער סובב כל עלמין א העכערע דרגה. יע, ס'וועט זיין דרגות אין סוף, אוודאי ס'וועט זיין דרגות נאך העכערע וואס איז העכער. שטייט אז ס'וועט זיין א ענין של רצוא ושוב לעולם. יע, איז טאקע ער רעדט לגבי דעם גילוי וואס איז געוועזן היינט, וועט יעמאלט זיין לא בחיפזון. שטייט אין די ביאורים שטייט וואס וועט יעמאלט זיין די עבודה פון רצוא. אז ס'וועט זיין א העכער נשמות חדשות ווי עס שטייט דער לשון ואכלתם אוכל דאס וואס ער רעדט זיך ארום. און ס'וועט זיין אין סוף יעס. יא, ווי ס'וועט אויסקוקן, איך מיין יא, דאס איז נאך א ביאור, יא, איר זענט גערעכט. זאגט ער והיינו, גייט ער צו, ומכל זה, איך מיין איך זאגט דער צמח צדק זאגט א הגהה, ומכל זה יובן ענין כי בלא חפזון, מסתמא נאך א פראן וואס צו פארשטיין, איך זאג ס'איז נאר אויף אויסצוטייטשן די ווערטער אז ס'זאל זיין אויסגעטייטשט אביסעלע. והיינו, גייט ער צוריק, רעדט מען דאך וועגן דעם ענין פון פסח, בחינת רצוא, וואס איז דער טייטש רצוא? ממטה למעלה. ער שטייט אין א נידעריגערע דרגה און ס'איז פאראן אין א העכערע דרגה, כדי ער זאל קענען צוקומען צו דער העכערער דרגה מוז דאך זיין א רצוא, ווייל דאס איז דאך מטה, דאס איז מעלה, ווי קומט מען ממטה למעלה, מוז מען דאך ארויפשפרינגען, מוז דאך זיין א בחינה פון רצוא, קען דאך עס נישט גיין גלייך. מה שאין כן שבועות, דאס איז פסח. מה שאין כן שבועות הוא בחינת שוב. שבועות איז די בחינה פון שוב. ווארום וואס איז עפעס שבועות? דאס איז פשוט, שהוא בחינת מתן תורה, שבועות איז דאך געגעבן געווארן די תורה, וואס איז דער טייטש מתן תורה? גילוי רצונו למטה, תורה איז דאך רצונו של הקדוש ברוך הוא כפשוטו, זיין רצון, האב איך אמאל גערעדט, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, נישט עפעס א רצון פאר אידן, האב איך אמאל געטייטשט, נישט עפעס תורה פאר אידן, דער אייבערשטער האט עפעס אויסגעארבעט א שטיקעלע, א שטיקעלע, א שטיקל פלאן פאר אידן, ווי מען זאגט, ס'איז דאך רצונו של הקדוש ברוך הוא, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, און מצוות אב, און דאס האט מען מגלה געווען למטה, איז דאס געוועזן דער שוב מלמעלה למטה, ס'איז פאראן א מעלה, ס'איז פאראן א מטה, און פון למעלה איז געווארן למטה. כמי שכתוב וירד זאגט ער א פשוט'ע פסוק וירד הוי' על הר סיני המשכה מלמעלה למטה הייסט עס איז דאס איז דער טייטש והחיות רצוא ושוב אז דער סדר הענינים פון המשכת אלוקות דארף זיין פריערט א רצוא דאס הייסט די עליית הכלי עליית המקבל וואס דאס איז געווען דער יציאת מצרים אז ס'איז פאראן דער עליית המקבל קען דערנאכדעם זיין די המשכה למטה. איך מיין, דער מקבל ווערט נישט דער עליון, נאר עס דארף זיין די הכנה מצד המקבל, עס דארף זיין דער רצוי, און דער מיטעלער רבי איז מבאר אין שער האמונה בארוכה וואס איז דער פשט, אבער דאס ברענגט ער ארויס, דאס איז דער טייטש והחיות רצוא ושוב, דער יציאת מצרים איז געוועזן דער חיפזון וואס מיינט וואס אידן זענען ארויס פון זיך, און דערנאכדעם איז געוועזן די המשכה פונעם אייבערשטן, דאס איז דער רצונו, דאס איז דער מעלה, איז געוועזן דער גילוי למטה. כמו שכתוב המשכה מ. ווי אט דאס טוט ער. ווארט, ער וועט באלד מסביר זיין ספירת העומר, אה, אט דאס וויל ער מסביר זיין. אט דאס הייבט ער דאך אן מסביר זיין פארוואס דער ספירת העומר האט געדארפט קומען. אז צווישן רצוא מיטן שוב, דאס וויל ער מסביר זיין טאקע, אט דאס האט דאך אנגעהויבן רעדן. ס'איז פאראן פסח און שבועות און אינמיטן קומט אריין ספירת העומר. דאס הייבט ער נאך אן מסביר זיין טאקע. אט דאס וויל ער מסביר זיין טאקע. א פסח, ס'דארף זיין פסח אין מצרים, וואס איז ער מסביר? דאס דאס וויל ער טאקע מסביר זיין, ווי קומט אריין די ספירה בין פסח לשבועות? איז ער מסביר, ער האט געטייטשט ספירה מיינט, כ'מיין ער רעדט דאס איבער, ספירה מיינט די הכנה צו קבלת התורה, כדי מ'זאל קענען מקבל. האט ער אנגעהויבן מסביר זיין וואס איז די פשט. פסח און שבועות איז דער טייטש, דער רצוא ושוב, והחיות רצוא ושוב. און כדי אינמיטן קומט אריין די ענין פון ספירת העומר, דאס וועט ער מסביר זיין ווי אזוי דאס ארבעט זיך אויס, יא לכאורה זאל זיין רצוא ושוב אן א ספירה, אט דאס גייט ער טאקע מסביר זיין, לכאורה ווי קומט אריין דער ספירת העומר, יא דאס גייט ער טאקע מסביר זיין, והנה כתיב למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, וכמאמר רז"ל בכל דור ודור שצריך להיות בכל יום בחינת יציאת מצרים. זאגט ער ס'נישט געוועזן עפעס א חד פעמית'דיגער ענין אין כללות המשכת אלוקות ווי מ'זאגט צו אידן, צום אידישן פאלק. איז דאך געווען כללות ענין פון יהדות, גירות, ס'איז דאך געווארן די אידן, איז דאך געווארן בשעת מתן תורה געווארן פולקאם דער ענין פון אידישקייט, ובנו בחרת, יא, וקרבתנו, ובנו בחרת איז געווען יציאת מצרים, קרבתנו, מעמד הר סיני, וקרבתנו, זאגט ער, ניין ס'איז א א תמידית'דיגער ענין אין עבודת השם, אז יציאת מצרים איז א שטענדיגער ענין, והיינו, וואס הייסט דאס ווערט מבואר אין תניא פרק מ ז בקיצור. בקריאת שמע. ואהבת וחותם אני ה' אלקיכם אשר הוצאתי. נו, יעצט פרעגט ער דאך תניא די די אין פרק מ ז דא די שאלה ווי קומט אריין יציאת מצרים איז דאך שתי מצוות כמבואר בפוסקים, ער פרעגט דאך די שאלה דער רשב א פרעגט ווי קומט אריין יציאת מצרים צו דעם ענין פון קריאת שמע, נו, ענטפערט ער דאך דעם טייטש שהם דבר אחד ממש. יא, ס'איז טאקע צוויי מצוות, אבער ס'איז צוויי מצוות וואס זענען די זעלביגע זאך. איך וויל נישט יעצט אריינגיין, און זיי האבן ארויסגעגעבן עפעס א מאמר פון והניף, און דער רבי טייטשט דארט מדייק וואס פשט שהם דבר אחד ממש, מין פון בכל מאדך, ער טייטשט עס זייער אויס דעם לשון אין תניא, שהם דבר אחד ממש, מען פרעגט דאך לכאורה, זאגט וואס די פשט, ווייל קריאת שמע איז יציאת מצרים, ס'ניט צוויי מצוות. ס'הייסט ס'קומט דאך ארויס אין צוויי עניינים, דאס איז זאגן דעם פסוק פון למען תזכה, און דאס איז ליינען קריאת שמע, וואס דער ענין איז דבר אחד ממש, ס'איז ניט עפעס צוזאמענגעשטעלט צוויי מצוות, עפעס אזוי ווי א כללות'דיגע וואו אלע מצוות האבן א שייכות, און מ'לייגט תפילין אויכעט בשעת קריאת שמע. כאילו מעיד עדות שקר, איז דאך ווייל עס איז פארבונדען ווייל מען זאגט וקשרת, זאגט ער ביציאת מצרים לכאורה וואס איז די שייכות, זאגט ער ניין ס'איז ניט ווייל ס'איז די זעלביגע עניינים, ס'איז טאקע צוויי מצוות אבער ס'איז דבר אחד ממש, דאס איז יציאת מצרים. ובפרט. וואס איז דער טייטש בפרטיות? דאס איז די כללות דערין. זאגט ער בפרט איז ברכת ברוך שאמר עד קריאת שמע צו הוא הכנה שיבא לבחינת יציאת מצרים ואהבת. דאס איז בפרט. אין חסידות שטייט צוויי ביאורים. דאכט זיך שוין אמאל שטייט איין ביאור שטייט אין פקודי רעדט ער אז פסוקי דזמרה האט א שייכות צו שמונה עשרה. אז דער עיקר ענין פון פסוקי דזמרה האט גאר א שייכות צו שמונה עשרה פון צוויי ביאורים, און איין ביאור איז ברכת קריאת שמע דאך ברכת קריאת שמע, דאס איז נישט קיין פראגע הכנה צו קריאת שמע, די פסוקי דזמרה פון ברוך שאמר איז פאראן צוויי עניינים רעדט זיך צוויי אופנים, איינמאל שטייט אזוי שטייט ובחנות המשכן הקימו את הלוים דארטן רעדט ער אז דאס איז א ענין פון פארבונדן מיט תפילה, א צווייטער ענין איז אז דאס איז. הכנה אז פסוקי דזמרה איז אויך הכנה צו קריאת שמע. פארוואס? ווייל וויבאלד אז מען רעדט אז קריאת שמע איז דער ענין פון יציאת מצרים, וואס דאס איז דאך ואהבת, די דביקות אין אלוקות ווי ער טייטשט, ווי ער טייטשט אפ אין תניא, ואהבת מיינט דאך די דביקות אין אלוקות, וואס דאס איז די יציאה ממאסר הגוף ונפש הבהמית ווי ער זאגט דארטן דעם לשון וואס ער גייט ארויסעט פון די הגבלות פון דעם גוף ונפש הבהמית וואס דאס איז דער ואהבת את ה' אלקיך, און כדי ער זאל קענען צוקומען צו דעם ואהבת, דאס איז די הכנה פון די פסוקי דזמרה. וואס זאגט ער והיינו, וואס פאר א שייכות האט עס, כשיתבונן איך שכל צבא השמים לך משתחוין, ער כאפט דאך אן אויס כללות'דיגע פרטים וואס מען זעט וואס עס רעדט זיך אין דעם ענין. האט ער אנגעכאפט פון ברוך שאמר, און דערווייל רעדט ער אויך ברכת קריאת שמע ברענגט ער דאס אויך אריין צוזאמען, ווייל ער דערמאנט דאך ואופנים וחיות הקודש, הייסט עס איהו צבא השמים לך משתחוים וואס מען זאגט אין פסוקי דזמרה. אה? יע, אבער ער רעדט דאס איז דבר הפשוט אז ברכת קריאת שמע איז דאך הכנה, ווייל ס'ווערט דאך אנגערופן ברכת קריאת שמע, ער וויל דאך אויפטון אז אויך פון ברוך שאמר איז הכנה צו קריאת שמע. אז די פסוקי דזמרה, אבער די רעדן רעדט ער דאך שוין ביידע פרטים, יע, דאס זאג איך דאך, שטעלט זיך אפ ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול והחיות זו, ווייל דאס איז דער ענין פון צבא השמים בפשטות, צבא השמים גייט עס אויף די אופנים אויך, אויף די צבא מעלה, אויף די אויף די אופנים מיט די חיות הקודש, און ער ברענגט דאך נאך א פסוק, ער ברענגט א פסוק פון יחזקאל, והחיות זעות מחיל כסא. שטייט דאך נושאת את הכסא, נושאות ונשאות עם הכסא, אז זיי טראגן דעם כסא, זיי ווערן אויך ארון נושא נושאיו, זיי ווערן אויפגעהויבן אויך מיטן כסא, זיי הייבן אויף דעם כסא, און זיי ווערן אויפגעהויבן צוזאמען מיטן כסא, אלף אלפים וריבוא ריבוא ישמשונו, ער ברענגט דאך אלץ פסוקים וואס רעדט זיך, וואס? פארשטייט יא? עס גייט אי אויף בפשטות. ניין ניין, ס'כולל אלץ, איך פארשטיי, און צבא השמים איז אויך כולל אלץ. צבא השמים איז אויך כולל נישט נאר דווקא די מזלות, צו די הילוך החמה וואס די גמרא דרש'נט, שטייט אז צבא השמים גייט אויף די מלאכים אויך. יא, שטייט מפורש. יא, אז די צבא השמים מיינט כולל אלץ, סיי אין גשמיות און סיי שמים רוחניים. יא. יא, שכינה שוקעת במערב. יא. און יא, ס'איז א לשון הגמרא. די גמרא אין בבא בתרא. וואס צבא השמים? חמה שוקעת במערב. אוודאי, די גמרא ברענגט אז דערפאר גייט עס למערב, ס'דאך א מחלוקת אין דער גמרא וועגן דעם. יא, אוודאי. ניט? ווער זאגט אז ניט? מ'רעדט. ער ברענגט נאר צו, יא. אבער ס'איז ניט שולל. ס'איז ניט שולל. איר זאגט אז דווקא די בגשמיות'דיגע. ס'איז מרומז, ס'איז מרומז די מלאכים אויכעט, ס'איז נישט קיין פראגע. ס'איז מרומז די מלאכים אויך. אה, איר ווילט זאגן אז ער מיינט אלעס. אז צבא השמים מיינט ער די גשמיות'דיגע, יא, ואופנים יעמאלט האט. איך האב פארשטאנען, אבער דערפאר האב איך געוואלט עפעס מדייק זיין, ער האט דאך אנגעהויבן רעדן פון ברוך שאמר ביז קריאת שמע, הייסט עס ווילט איר זאגן אז ער כאפט אן און רעדט הייסט עס דער עיקר וועגן די חיות, און וואס האט ער געדארפט ברענגען א פסוק פון יחזקאל און א פסוק פון החיות נעשית במרכבה פון די ישעי' פון די אלע זאכן? ער וויל מסתם, איך הער, איך הער וואס איר זאגט, מען קען טייטשען אזוי אויכעט, יא, עס איז נישט קיין, מען מוז נישט טייטשען דווקא אויף אזוי. וכולם הם בבחינת ביטול תמיד, אין דעם וועט ער זאגן, אין דעם איז ער זיך מתבונן, וואס הייסט משתחווים, אז זיי שטייען שטענדיג, וויפיל ער ברענגט ארויס האט הייסט עס די די ריבוי וואס איז פאראנען אין די צבא השמים, און דאס אלע שטייען אין א ביטול משתחווים. עס שטייט דאך נישט זיי האבן זיך משתחווה, זיי וועלן, א חד פעמית'דיגע פעולה, ס'איז א לשון תמידי, נעשית, משתחווים, זיי שטייען אין א שטענדיגן ביטול. וזהו להודיע לבני אדם גורסו, ער ברענגט נאך אלץ פסוקים, פסוקים פון פסוקי דזמרה, זאגט ער, דאס איז דאך וואס ער זאגט להודיע לבני אדם גבורתו בכבוד הדר מלכותו, שהוא בחינת הדר מלכותו, שכולם בטלים לגבי ממש. זאגט ער וואס ער טייטש ער יא מיר האבן דאס געלערנט אין איינע פון די מאמרים שוין אין תורה אור כבוד הדר מלכותו פשוט איז אז מען זעט אז ריבי ריבבין דאס איז די שיינקייט פון דעם כבוד פון די מלכות אז אזויפיל עבדים און משמשים שטייען מיט אזא שרים שטייען מיט אזא ביטול דאס איז דער הדר המלכות דאס איז די שיינקייט פון מלכות ווייל מלכות באשטייט דאך ביטול עבדים עם אל המלך. זאגט ער וכבוד הדר מלכותו באשטייט אין דעם וואס ריבי ריבבין לך משתחוים אז אלע שטייען שטענדיג מיט א ביטול שכולם בטלים לגבי ממש ונמשך להם הביטול פון וואנעט האבן זיי טאקע דעם ביטול? ער טייטשט עס אלץ אין די פסוקים פון די פסוקי דזמרה וואס מען זאגט אלץ אין פסוקי דזמרה על ידי שמשיגים כי מלכותך מלכות כל עולמים, דאס איז דער נעקסטער פסוק און מסביר, ס'הייסט וכבוד הדר מלכותו, פון וואנעט נעמט זיך טאקע אט אזוי די שיינקייט פון דעם מלכות, דאס הייסט דער ביטול פון די ריבי ריבבין לגבי, זאגט ער דאס איז פון דעם מלכותך מלכות כל עולמים, ווייל זיי באגרייפן, זיי באנעמען, דעם ענין פון מלכותך. פירוש מלכותך, אשר חיות כל העולמות, אין אלא מבחינת מלכותך. האט מען געלערנט, יא, מען האט דאס שוין געלערנט אין איינע פון די מאמרים. מלכותך, כמה טייטשן פאראן, יא, אבער דא טייטשט ער דאך אז וואס איז טייטש, פארוואס זאגט מען נישט אתה מלך כל עולמים? זאגט מען מלכותך, מלכותך האט דאך א כפל לשון. זאגט ער ניין, אז דער פשט איז, עס הייבט זיך עפעס אן פון מלוכה, ס'איז נישט ווי למטה ער איז א קיסר. זאגט ער ניין די גאנצע מלכות הייבט זיך אן פון מידת המלוכה ווייל ס'איז דא א מידת המלוכה מצד עצמות איז גארנישט שייכות צו מלוכה דער מהות דער מלכות כל עולמים איז נאר ווייל ס'איז פראן מלכותך פון די מלכות הייבט זיך אן דער מלכות כל עולמים ס'איז נישט ווי למטה ער איז ראוי אים קומט צו עפעס א מעלה ער ווערט א מלך ער איז נישט געווען קיין מלך ס'איז צוגעקומען א י מלוכה. פון וואנעט איז צוגעקומען? ווייל דער עם האט אים געמאכט פאר א מלך. איז דאך דער מלכות כל עולמים, דאס איז דער מלכותך. זאגט ער ניין, מלכותך איז מלכות כל עולמים. אז דער מלכות כל עולמים נעמט זיך ערשט, הייבט זיך ערשט אנעט, ווייל ס'איז פראן א מלכותך. אזוי ווי דער אייבישטער האט עלה ברצונו צו זיין מלך על עולמים, האט ער מאציל געווען א מידה פון מלוכה, וואס דאס האט אויפגעטאן א לבוש, כדי עס זאל קענען זיין דער ענין פון מידת המלכות. שמו בלבד. וואס יא, מלך שמו נקרא עליהם, זאגט ער מלכות איז דאך מער נישט ווי א הארה פון שמו בלבד, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמים, ווער טייטשט אז ס'איז נישט דער עצם מלכות המלכות, דאס איז א שמו איז דער מלכות, און א הארה פון דעם שם קען שוין זיין א מלכות כל עולמים. און די פשט פון דעם איז לא כמו שהנשמה, דאס איז אלס די התבוננות וואס די מלאכים באגרייפן און דערפאר קומט ביי זיי ארויס א ביטול. ניין, דערווייל רעדט ער, דער איד איז זיך מתבונן אין דעם ענין, אבער דערווייל רעדט ער וועגן די ביטול המלאכים, שמשיגים, ער טייטשט איין פארוואס זענען די מלאכים בטל, יא, און דאס איז דאך א איד מתבונן, אבער דערווייל רעדט ער וואס זיי באגרייפן, וואס איז לא כמו שהנשמה מחיה את הגוף. איז דאך דער עצמיות חיות הנשמה מלובש בתוך הגוף ממש, ס'ניט עפעס דער פשט א אפשיין, חיות, אוודאי נישט כל הנשמה דאס שטייט יא, אבער דער חיות איז א עצמיות'דיגער ענין, ס'איז נישט עפעס בדרך הארה, ס'איז פאראן עפעס א ממשות פון חיות וואס הייסט חיות, וואס דער חיות איז מלובש בגוף ומחיה, מ'קען נישט מחיה זיין מיט א הארה, וואס דער חיות איז א פנימיות'דיגער ענין, דערפאר די נשמה ווי שטייט אין לשון אין תניא, מתפעלת ממקרה הגוף, ווייל די נשמה האט עפעס אוועקגעגעבן א שטיק פון זיך אויף צו מחיה זיין דעם גוף, ס'איז נישט עפעס בדרך אגב'דיג איז זי מחיה א גוף אויך. ס'איז דארף זיין א התלבשות פון חיות הנשמה בגוף, במילא דער חיות איז א פנימיות'דיגער ענין. דערפאר איז ער מדייק עצמיות חיות, ער זאגט ניט עצמיות הנשמה, דער חיות איז אבער א ענין עצמי, נישט א הארה'דיגער ענין, אבל מהותו ועצמותו. די גאנצע עבודה פון מלאכים בהשגה ובראייה, מצד השגה ומצד ראייה, זיי זענען דער אייבישטער, וואס דארף מען? מען באלד זען, משיגים שטייט דער לשון. אז דורך חשבון, אז זיי וועלן נישט מאכן דער חשבון, זיי וועלן נישט האבן אהבה צו דער אייבישטער. אזוי קוקט אויס. נאר דארף האבן השכלה צו זיצן און טראכטן גדלות הבורא און דעמאלטס האבן זיי אהבה, אדער אדער זיי זעען דעם איך הער, איך האב איך האב באלד אויב איך האב א תירוץ איך זאג דער ס'ווי שטייט בדרך השגה ווייל שטייט וואס איז דער חילוק פון שרפים דארט איז ער נישט מחלק פארוואס שרפים איז בנעימה א בנחת רוח בשפה ברורה ובנימה קדושה ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול. פארוואס איז טאקע דא ברעש גדול און דא? ווייל זייער השגה איז א גרעסערע. שטייט דער משל ווי בן כפר אה, גוט אבער ס'אלץ השגה, ניט ראי' ממש. ביי נשמה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, שטייט דער חילוק, שטייט דער חילוק פון נשמות. דערפאר שטייט דאך מ, דאס, געדענק נישט צו מ'האט נשמות, מלאכים זאגן שירה. ביי נשמות איז נישטא קיין שירה. פארוואס? ווייל שירה מיינט אז זיי דארפן ארויסגיין פון זייערע כלים. א נשמה איז אלוקות, זעט אלוקות בעצם. זי דארף גארנישט ארויסגיין פון כלים. האט נישט קיין גוף, דו פארשטייט דאך דער לשון. מען נעמט דאך אן ווי די שיטת הרמב"ן, כאטש דער רמב"ם האלט אנדערש, אבער דער רמב"ן זאגט דאך אז מלאכים זענען יא בעלי חומר וצורה. דער ר"ן זאגט, דער רמב"ם זאגט דאך אין הלכות יסודי התורה זענען נאר בעלי צורה, ווי מיר דענקען, אבער דער רמב"ן, חסידות נעמט אן ווי די קבלה האט אנגענומען שיטת הרמב"ן, אז זענען יא טאקע נאר פון יסוד רוח ואש, עושה מלאכיו רוחות משרתיו אש, אבער ס'איז בעלי גופים, וואס דערפאר זאגן זיי שירה. ביי נשמות איז ניטא קיין שירה. ווייל זיי זענען בעצ זיי זעען אלוקות, דארט שטייט דער לשון ראי' עצמית אין אלוקות. יא, ס'איז חילוקים אוודאי, מען מיינט נישט אונזערע השגות, ס'איז פארהאן ראיית אין השכל, יא איך דערפאר זאג איך אייך, אבער שטייט אז ס'איז א ענין פון יציאה מהכלי, ס'איז אזוי ווי משיג א דבר שחוץ ממנו, און דערפאר איז כל בעלי השיר יוצאים בשיר, דערפאר איז, מען רעדט ארום בארוכה מזמור שיר חנוכת הבית, רעדט ארום בארוכה אז דאס איז א חילוק פון נשמות מיט מלאכים, אז ביי נשמות איז עצמיות'דיג, און ביי דא דארף זיין יציאה בגדר הכלי, ווייל א נשמה איז נשמה בלי גוף. איז דערפאר איז עס יא בגדר אזוי ווי מען נעמט זיי דארפן משיג זיין א דבר שחוץ ממנו, אז ביי נשמה איז אזוי שטייט די לשון אלעמאל, און דערפאר חילוקי דרגות פון מלאכים. יא אוודאי פארשטייט מען אז ס'איז נישט ווי אונזער השגה, אבער ס'איז עפעס מערער, יא ווי איר זאגט, ס'איז עפעס א מער מער רוחניות'דיג במילא האבן זיי דאך מער שייכות צו די אלוקות, אבער נאך אלץ בדרך ווי איינער איז משיג א צווייטע זאך. אבל מיאוסי ועצמוסי רם ומתנשא, ס'איז לא כמו שהנשמה, ביי דעם אייבערשטן אבער איז רם ומתנשא, במילא ואין שום דבר מלבישו כלל, ס'נישט שייך זאגן די עולמות האבן מלביש געווען, אזוי ווי א נשמה זאגט מען דער גוף האט מלביש געווען די נשמה, דער גוף איז א לבוש על הנשמה, ביי דעם אייבערשטן אין שום דבר מלבישו כלל, ער איז אזוי ווייט און אזוי הויך, ניטא קיין לבוש וואס זאל צו אים דערגיין. היה הווה ויהיה בלי שינוי כלל, ס'הייסט קודם בריאת העולמות, לאחר בריאת העולמות שם הוויה ווי ער זאגט, ניטא אתה הוא, ס'דער שינוי הזמן האט גארנישט געפועלט כמו שכתוב אני הוויה לא שניתי. יא, ווי דער טייטש, דער רמב"ם טייטשט דאך לכאורה אויך אזוי, אני הוויה לא שניתי איך בין ניט נשתנה געווארן, ס'איז נישט געווען קיינע שינויים, אתה הוא קודם שנברא העולם ואתה הוא לאחר שנברא, בלי שום שינוי כלל. ס'איז נישט געווען קיין, ווי מען זאגט עס אין תנועה, ער האט זיך עפעס מלבש געווען, ס'איז געווען פאר די הלבשה, נאך די הלבשה, ס'איז ניטא קיינע שינויים. במילא ואין שום דבר מכסה ומסתיר נגדו. אלא רק הארת, מען דארף פארשטיין וואס האט ער געמיינט אז דער פשט איז ס'איז נישט געווארן קיין שינוי, מען מוז זאגן עפעס א שינוי איז געווען עפעס א צווייטע זאך וואס האט געמאכט אנדערש, ס'פאראן ווי ס'איז, ווי מען זאגט עס אויף אידיש, דער original, דער אריגינאל, עצמיות, און ס'איז עפעס געווארן א צווייטע זאך, מישט זיך אריין א צווייטע זאך, מאכט עס שוין עפעס אנדערש, ווייל פארוואס איז געווארן אנדערש? ס'האט זיך עפעס אריינגעמישט א צווייטע זאך, האט עס געמוזט ווערן אביסל אנדערש, ס'איז שוין נישט ווי דער עצם הדבר, ס'איז עפעס אריינגעקומען א זאך, און כל שינוי מוז דאך זיין חוץ, האט געהאט געקראגן עפעס א שייכות מיט נאך א זאך, וואס דאס האט זיך נתערב געווארן אין דעם עצם, און האט עס שוין אן אנדער אויסקוק. במילא האט עס געמוזט זיין, דאס איז שוין, יעדער זאך איז א העלם והסתר אויפן עצם, די זאך איז שוין נישט ווי זי איז. וויבאלד ס'איז בדרך לבוש, ס'איז שוין דורך א לבוש, איך קען שוין נישט זען די זאך ווי דאס איז. במילא אויב ס'וואלט געוועזן ווי מ'זאגט עס כמו שהנשמה מחיה את הגוף, די נשמה ווי מ'זעט דעם חיות על ידי הגוף איז שוין נישט די זעלביגע זאך ווי דער חיות איז מצד עצמו, דאס הייסט די נשמה קודם שנתלבשה בגוף איז דער ענין החיות אין נשמה האט אויסגעקוקט אנדערש, על ידי הגוף איז דער חיות אנדערש, ווי שטייט דער לשון, פארשטייט מען א דבר גשמי, דער שכל איז אנדערש און די ראי' איז אנדערש, ווי שטייט אפילו די השגת אלוקות פון דער נשמה איז שוין אנדערש, ער קען, ער קוקט שוין מיט אנדערע אויגן, ער האט דאך שוין גשמיות'דיגע ראי', ער האט דאך אן אנדער לבוש, און ווי עס שטייט דער לשון, די נשמה דא למטה קען נישט האבן די השגה ווי זי האט געהאט למעלה קודם שהתלבשתה בגוף, ס'איז נישט דאס, ווייל זי האט שוין אויף זיך א לבוש. ביי אלוקות איז נישט שייך צו זאגן, זאגט ער, אין שום מכסה נגדו, אז ס'נישט, ער איז געווארן אנדערש, פארוואס זאל ווערן אנדערש, אז ס'נישטא קיין זאך וואס קען אים מלביש זיין, וואס קען אים פארשטעלן, און במילא איז נישטא קיין אנדערשקייט, פארוואס זאל ער ווערן אנדערש? אלא, ס'איז דאך אבער פאראן א אלא, און דאס איז דער אויפטו, יא, מ'האט שוין גערעדט ווי ס'רעדט זיך בארוכה, רק הארת ברוך שם, ווי ער איז מסביר, יעצט רעדט ער אויף דעם אופן, ברא הארת שם כבוד מלכותו בלבד. מיינט עפעס אז אין דעם לשון שטייט דריי שם כבוד מלכותו, ס'ווערט א התלבשות בהתלבשות די הארה איז הארה והארה דהארה, שם איז הארה, כבוד איז הארה, זיו ויקרא ווי דער תרגום טייטשט, און מלכות איז דאך אויך הארה, ס'איז שם און כבוד און מלכותו הארה והארה זהו חיות והתהוות כל העולמות. און הארה האט גארנישט צו טון מיטן עצם כידוע, הארה האט גארנישט קיין אנריר אין עצם. וזהו און דאס איז דער פשט, מלכותך מלכות כל עולמים, היינו, שכל עולמים אף שהן אלף אלפים ריבוא רבבה, כמו שכתוב היש מספר לגדודיו ומן הארץ לרקיע מהלך תחשנה, ס'איז דאך אן א ברעג ווי מ'זאגט עס, ועם כל זה הם אין ערוך כלל לגבי יורה, שהוא בחינת אין סוף ממש. ס'הייסט וויפיל ריבוי מ'וועט נישט צוגעבן וועט עס נישט ווערן גרעסער לגבי אין סוף. מ'וועט זאגן ס'ווערט קלענער און גרעסער. א קלענערע זאך, איין עולם האט נישט קיין באטרעף. אזויפיל עולמות דארף דאך עפעס האבן א באטרעף. זאגט ער ניין, אין סוף ווערט בין וכנודע. ווי ער ברענגט דאך דאס אויף די לשון אין תניא, אז וויבאלד ס'ניט נוגע וויפיל מספר וועט דו וועסט מיר זאגן, כאטש איז דאך דער לשון ריבוא רבבה, און אין מספר לגדודיו, דאך ווי מ'זאגט עד שיכול לספור, אז מ'קען גארנישט ציילן, איז אפילו אחד לגבי ריבוא רבבה יש לו ערך, שהוא חלק קטן ממנו. דאס ברענגט ארויס דעם ענין פון אין ערוך, ברענגט ער ארויס, ווארום אפילו אז ווען מען זאגט אז ס'זאל זיין א מספר בלי גבולי, אבער אז מ'וועט אראפנעמען איינע ווערט ווינציגער מיט איינע, מ'גיט צו איינע ווערט עס גרעסער מיט איינע. איי ס'איז דאך געווען ריבוי וריבוי פון אן דעם איינעם, און ס'איז דאך געוועזן אי וואס פאר א באטרעף האט אז דו וועסט אראפנעמען איינע צו דו וועסט צוגעבן איינע. זאגט ער ניין, אבער א חלק קטן, טאקע ניט קיין גרעסער באטרעף, אבער עפעס איז צוגעקומען עפעס איז געווארן ווינציגער. אבל ריבוי ריבוי לגבי בלי גבול בבחינת אין סוף ממש, אין ערך כלל. ס'איז נישט עפעס א קליינער ערך און א גרעסער, מ'זאל זאגן לגבי אין סוף, ריבוי ריבוי נישט תופס מקום, אבער איינער איז מער נישט תופס מקום. נו, דער איינער איז אזוי נישט תופס, דער ריבוי ריבוי איז אזוי נישט תופס מקום פונקט ווי דער איינער ממש. איז ניט דער פשט, ס'איז אויך נישט צו אזוי גרויס, אז אפילו ווי גרויס זאל ניט זיין וועט עס נישט באטרעפן. דער גרויסן מיטן קליינעם האט דעם זעלביקן ניט באטרעף. ועל ידי ש. אה, אט דא, אט דא קומט אריין צו די מלאכים, ועל ידי שמשיגים את כל הנ"ל, די מלאכים פארשטייען דאס זייער גוט, זיי פארשטייען אט דעם ענין פון מלכות כי פארוואס איז וכבוד הדר מלכותו, האט ער דאך געטייטשט והדר מלכותו מיינט דער ביטול פון די נבראים, די ביטול פון די צבא מעלה, פארוואס ווייל זיי פארשטייען דעם ענין פון מלכותך מלכות כל עולמים, זיי פארשטייען דאס זייער גוט, איז על ידי זה הם בבחינת ביטול תמיד. דאס האט ער גערעדט, דאס איז דער טייטש פון די פסוקי דזמרה, אה? דאס איז דער טייטש פון פסוקי דזמרה. איז ועל ידי, אט דא קומט ער צו דעם אידן, אט דא שטייט אין פסוקי דזמרה איז ער מסביר, אט דאס האט ער, וואס שטייט אין פסוקי דזמרה איז ביטול העולמות, ביטול כל הנבראים, ביטול כל העולמות, כל עולמים. זאגט ער ועל ידי התבוננות כל הנ"ל בעומק הדעת, אז א איד איז זיך מתבונן, אין אידיש הייסט עס, ער לייגט זיך איבער אין געדאנק, התבוננות, זיך פאראן בינה, פארשטיין, און התבוננות מיינט מכפיל זיין דעם פארשטיין, איבערטראכטן, איבערלייגן דעם פארשטאנד, בעומק הדעת, און בהתקשרות, ווי עס שטייט דער לשון אין תניא, ניט סתם איבערחזר'ן ווי מען זאגט לגירסא, נאר ער איז זיך מתבונן אין דעם בעומק הדעת, איז אז אזי ממילא. זאגט אויב ס'איז נישטא, ס'דארף גיין ממילא, ווי שטייט דער לשון תניא אויב ס'איז נישטא קיין פראבלעמען פון טמטום הלב וטמטום המח וכדומה, מצד די התבוננות נארמאל דארף דאס ברענגען צו א התפעלות המידות לבחינת רצוא בקריאת שמע להיות ואהבת את הוי' אלקיך בכל לבבך, דאס האט ער געזאגט וואס דעם אם ברוך שאמר הייבט זיך אן די הכנה צו קריאת שמע, ווייל ער מוז זיך מתבונן אין דעם ביטול פון די צבא מעלה. איז ער במילא יבא לבחינת רצוא בקריאת שמע, להיות ואהבת את הוי' אלקיך בכל לבבכם, וואס איז דער פשט לצאת מן המצרים וגבולים, אויף ארויסגיין, האט ער געזאגט אז דאס איז דער ענין פון יציאת מצרים, דער ענין פון קריאת שמע, וואס איז דער פשט בכל ואהבת את הוי' אלקיך בכל לבבך, וואס הייסט בכל לבבך? א קיין זאך זאל אים נישט פארהאלטן, קיין ענין וואס איז קשור בליבו של אדם, זאגט ער בכל לבבך, ס'איז נישטא קיין פלאץ אין לב וואו ס'זאל נישט דערגיין די דביקות צו אלוקות, ווייל ער איז ארויס פון אלע מצרים וגבולים, שכולם באים בבחינת גבול, ס'איז כמו מלאך עקשנות זאגט ער הן בגשמיות הן ברוחניות, דאס איז בחינת מיצר וגבול, המכסים ומסתירים להיות נראה ליש ודבר בפני עצמו, טייטשט ער אפ ווי א איד, ווי עס שטייט אין תניא. דער לשון, אפילו צדיק גמור, אין וועלכע דרגה ס'זאל ניט זיין איז עפעס פאראנען א ענין של יש ודבר נפרד בפני עצמו, וואס דאס איז מיצר וגבול לגבי אלוקות, במילא פעלט דאך אין דעם ואהבת בכל לבבך. בשעת אבער אז ער גייט ארויס פון אלע מצרים וגבולים רק לדבקה בו, ער זאל שטיין נאר אין דער תנועה, כ'מיין דאס דארף מען זיין א מבין אויף אזא ענין, ער טייטשט עס נאר אויס וואס דער פשט, רק, ער זאגט דאך וואס די טייטש בכל לבבך, שיהיה לו בלתי להוויה לבדו, דער לשון אין תניא, ס'זאל נישט זיין קיין פלאץ אין הארץ פאר אן אנדער תנועה, פאר אן אנדער רצון, פאר אן אנדער זאך, רק לדבקה בו, ער בלייבט נאר איין צי איין אין וואס שטייט זיין לב, נאר לדבקה בו, במילא גייט ער ארויס פון מצרים וגבולים. ער איז ארויס פון אנדערע עניינים און שטייט נאר אין דער תנועה פון צושטיין צו דביקות צו אלוקות. אה? דאס קען זיין, יא יא יא, ועמך לא חפצתי, ווי ס'שטייט די לשון, יא יא, שהוא בחינת בלי, ער ברענגט נאר דאס וויל ער ארויסברענגען, נישט קיין אנדערע זאכן, שהוא בלי גבול בחינת אין סוף ממש, דאס טייטשט ארויס פארוואס הייסט עס ארויסגעגאנגען פון די מצרים וגבולים, ווייל ביז אין סוף, און וואו דו וועסט נישט זיין וועט עס זיין בבחינת מיצר וגבול. אנדערע אבות, אים זאל זיך וועלן אצילות, כ'ווייס ווען מ'רעדט דאך אזעלכע דרגות, ער וויל האבן א דרגה אין אלוקות, די דרגה אלוקות איז נאך בהגבלה, דאס הייסט דאס שלעפט דאך דיר נישט ארויס פון דיינע הגבלות, וועסטו שטיין אין דער הגבלה פון יענער דרגה, ווי מ'זאגט דאך א איד האט אים געפרעגט ווי ביי ס'איז דא, כ'ווייס מ'דערציילט דאך עס אין פארשידענע, צו ביים ר' מיילעך צו ביי וועמען זאל נישט זיין, האט ער געפרעגט רבי וואס איז דער חילוק פון מיר, איר זענט א בעל תאווה און איך בין א בעל תאווה, האט ער דאך געענטפערט, אויף צו קומען צו מיין תאווה דארף זיך ארויסגיין פון אלע תאוות. זאגט אהבת אלוקות, ס'איז, ער דארף ארויס, וואו ער וועט נאר נישט זיין, אויב ער וועט זיך דארטן, ווי עס שטייט דארטן דער לשון, אפילו משה רבינו ווי עס שטייט אמאל אין א מאמר אין חסידות, דארף אויך אנקומען צו יציאת מצרים, אויב ער וויל בלייבן שטיין ביי דער דרגה, נו, איז ער דאך אין מיצר וגבול, ווארום אין סוף איז דאך אין סוף, און אויב אז ער וויל בלייבן שטיין אין דער דרגה, דאס הייסט אז ס'האט אים אנגעכאפט א גבול א געוויסע, ס'האט אים אנגעכאפט א געוויסער גבול, ער בלייבט שטיין דא, למען תזכור את יום צאתך, דאס שטייט אויסגעטייטשט, אבער ביי משה רבינו שטייט א לשון דא אין ליקוטי אז ביי משה רבינו האט אויך געדארפט זיין יציאת מצרים, פון דער דרגה משה נשמה דאצילות דא למטה. לגבי אין סוף איז דאס מיצר וגבול, ס'שטייט דארט דער פרצוף הק', ווי עס שטייט דארט אין דער לשון, ביז ווי וואו ער זאל נאר נישט דערגרייכן וועלכע דרגה אויב עס רעדט זיך נאר אין די מין גשמיות רוחניות ער מיינט עד אין סוף דרגות פון גבול און גאנץ סדר השתלשלות וכל קומה לפניך תשתחווה איז אלץ אלץ וועט ער זיין מיצר וגבול דארף זיין די יציאה מן המיצר וגבול וואס די בלי גבול איז בחינת אין סוף ממש. נישט מען זאגט ס'איז פאראן אין אין סוף, מען זאגט אמאל שטייט דער לשון ספירות, ווערט דאך אויך אנגערופן אין סוף, עשר ספירות בלי מד, דער לשון אין ספר יצירה, אין סוף, מידות און עשר שאין להם סוף. אבער דאס איז מיצר וגבול לגבי אין סוף ממש, לגבי פשיטות פון אין סוף ממש איז דאס מיצר וגבול. וזה נקרא יציאת מצרים, ער זאגט אט דאס ווערט אנגערופן יציאת מצרים. לצאת מן המצרים וגבולים כנ"ל. ס'איז ניט עפעס א מליצה ווי ער וויל אנרופן, למען תזכור ער וויל דיך אנברענגען ס'איז פאראן בכל יום ויום בכל דור ודור, אט דאס איז יציאת מצרים. ס'איז ניט דער פשט, ס'איז עפעס א מען נעמט א רמז, יציאת מצרים איז געווען ווען אידן זענען ארויס פון מצרים. מען האט עפעס געכאפט א ענין רוחני אין עבודה, מען האט עס געגעבן א שיינעם נאמען, אט דאס הייסט דער למען תזכור, מען זאגט בכל יום ויום בכל דור ודור, מיינט נאך נישט עפעס עפעס א עפעס עפעס א איינרעדן א מעשה'לע אז עפעס א איד זאל גיין ער רעדט זיך אריין אין דער הגדה חייב אדם לראות עצמו, ער זאל זיך פארשטעלן, זאגט ער, דאס איז דער ענין פון יציאת מצרים, אט דאס הייסט יציאת מצרים, נישט יציאת מצרים מיינט דווקא ארויסגיין פון מלח קשה און ארץ קשה וואס מען האט געוואוינט דארט אין מצרים, און אין רוחניות ווי עס איז געוועזן דארטן, שטייט דאך וימרר את חייהם, ער זאגט דאך אין תורה אור, גשמיים אינם חיים כלל, זאגט ער, וואס מיינט וימרר חייהם, דער אלטער רבי זאגט דאך בפשטות, וימרר את חייהם מיינט מען דאך אין רוחניות. א גשמיות ווערט דאך נישט אנגערופן קיין חיים. נו, איז אין מצרים איז טאקע געוועזן, וועט מען זאגן וואס דארטן איז געווען? איינער וועט זאגן ער איז געווען אין גלות, געווען אין רוסלאנד, האט נישט געקענט מקיים זיין תורה ומצוות, איז געווען א מצרים. אבער ארץ הרחבה קען מקיים זיין תורה ומצוות, איך יציאת מצרים. איז עפעס א משל, א מליצה. זאגט ער ניין, כל זמן ער קומט נישט אויסעט צו בחינת אין סוף ממש איז דאס אלץ יציאת מצרים. זאגט ער וזהו, ווייל דערפאר טייטשט זיך איין, ער וויל איינטייטשן אדער ווייל דערפאר שטייט דאך דאס און דאס אין פסוק, ער וויל מסביר זיין אז ס'נישט עפעס געכאפט עפעס א רמז, עפעס אנגעטשעפעט זיך אויף א פסוק, זאגט ער וזהו שבגלות מצרים נאמר בפרעה לא ידעתי את הוויה, זאגט ער דאס איז דער פשט. אז מ'איז געווען אין מצרים, איז שטייט איינע פון די מצרים וגבולים פון וואס איז באשטאנען, וואס פרעה האט געשריען לא ידעתי את הוויה. שטעלט זיך אפ הייסט עס פון אצבע אלקים, דאס האבן זיי יא פארשטאנען, אבער לא ידעתי את הוויה, וואס איז פשט לא ידעתי? שם הוויה שהיה הווה ויהיה בלי שינוי, לא ידעתי, עפעס אזא ענין לייגט זיך נישט אפ אויפן שכל. שם הוויה, וואס מיינט למעלה מהזמן, אז ס'איז פארהאן עפעס אזא דרגה וואס איז ניטא קיין שינויים. לא ידעתי, רק שם אלוקים המכסה ומסתיר, להיות יש ודבר בפני עצמו דווקא. הערט וואס ער זאגט, ער זאגט, וזה שנאמר לא ידעתי את הוי', דאס איז דער טייטש אין פסוק, וואס פרעה האט געזאגט לא ידעתי את הוי'. וואס הייסט לא ידעתי את הוי'? ער ווייסט נאר פון שם אלוקים, ער איז אונטערגעווארפן אין טבע, אזא דרגה אין אלוקות וואס זאל גארנישט תופס מקום זיין דער ענין פון עולמות, זמן, היה, הווה ויהיה, עפעס אזא דרגה וואס זאל זיין באין ערוך בגדר למעלה מן הזמן ממש, און זאל זאל מיינען ממש בלי שום שינוי ממש, דאס איז לא ידעתי, עס לייגט זיך אים נישט אפ אויפן שכל. רק שם אלוקים, ער קען פארשטיין. יא, קרו ליה אלקא דאלקיא, ער פארשטייט דער לשון, אבער אז טבע זאל נישט האבן קיין באטרעף, המכסה ומסתיר, להיות יש ודבר בפני עצמו דווקא, ער פארשטייט נאר אזא ענין, אז מ'האט באשאפן א וועלט איז דא א וועלט, וואס הייסט ניטא קיין וועלט? אז שטייט בראשית ברא אלקים איז דא. עס איז פאראן עפעס אזא דרגה, ניין אז ס'איז ניטא, וואס הייסט ס'איז ניטא? ס'איז דאך דא. איז האט נישט נישט געקענט האבן אזא תנועה אז ס'איז מעגליך ארויסקריכן פון דעם ענין פון הגבלה פון דעם שם אלוקים. וזהו לא ידעתי את הוי', נאך א דיוק, לא ידעתי את הוי'. ווען מ'דייקט וואס ער נוצט דעם לשון לא ידעתי את הוי'. שטייט נישט לא מאמין לא איני מאמין בהוי', לא ידעתי את הוי', זאגט ער וואס איז דער פשט לא ידעתי, אין דעת קען זיך עס אים נישט אפלייגן, שהדעת היה בבחינת גלות, דער דעת איז געווען אין גלות. ער טייטשט אפ ס'איז א נייע, ער ברענגט עס אריין אנדער ווארט, וואס הייסט? דאס איז דער פשט אין מלאכים, וואס איז דער טייטש אין פסוקי דזמרה? א איד דאווענט פסוקי דזמרה זאגט ער אז ער זאל דאס ווייל התבוננות בעומק הדעת ממילא יבא לבהבתו, יא, ער רעדט דאך אזוי די דרגה, ער רעדט דאך ווי אין סידור שטייט אזוי דארף זיין ווייל אין סידור שטייט דאך אזוי, אזוי אזוי שטייט דאך אין די תקנה פון נוסח התפילה אז מען זאגט פסוקי דזמרה נאך דעריין מיט ברכות קריאת שמע דארף זיין ואהבת, ממילא יבא לבהבתו, דורך אזא התבוננות דארף צוקומען. דער דעת איז בבחינת גלות וואס הייסט אז קען ניט זיין, אין תניא ווי מען זאגט חת"ת אין די פאר ווערטער בכח זה ומידה זו אין פרק מ"ב וואס ער איז מסביר אטו אירתא מילתא זוטרתא ער פרעגט דאך די שאלה אין דער גמרא וואס הייסט אירתא מילתא זוטרתא שואל מעמך כתיב הן לגבי משה ענפערט די גמרא מילתא זוטרתא פאר משה'ן איז דאס קליין זאגט ער שואל מעמך כתיב משה רבינו האט דאך לכאורה געזאגט משנה תורה צו אידן וואס ענטפערט מען אז ביי משה'ן איז דאס? עס שטייט דאך משה רבינו האט דאך גערעדט מעמך. משה איז דאך געווען דער מדבר, פ אלה הדברים אשר דיבר משה, רעדט דאך צו אידן, וואס איז דער תירוץ? זאגט ער בחינת משה שבחינת הדעת שבכל אחד ואחד מישראל, וכח זה, ס'איז נישט אזוי פשוט אז א איד זאל זיך קענען מקשר זיין צו אלוקות, פארשטייט לשון כמו שמקושר בקשר דבר גשמי, ער זאל זיך קענען אזוי צובינדן נתעצם ווערן דער דעת און די דער שכל זאל אים קענען ווירקן אז ער זאל זיך קענען צובינדן פונקט ווי ער וואלט צוגעבונדן זיך צו א דבר גשמי, וואס צו דעם האט מען דאך בפשטות א שייכות, ס'איז דאך נישט קיין קונץ גדול אז גשמיות פארנעמט מיר אז אז איך ווער אויס מענטש, זאל זיך קענען מקשר זיין צו אלוקות מיט אזא מין סארט, דאס איז בחינת משה. ס'איז טאקע שבעה רועים, ער זאגט אז דער כח האט משה רבינו געגעבן, דאס הייסט פאר איידער משה איז געקומען האט ארויסגענומען אידן פון מצרים, לא ידעתי את הוי', האט מען זיך נישט געקענט צובינדן צו אזא דרגה פון הוי' פון אין סוף למעלה מהזמן, ואהבת את הוי' אלוקיך בכל לבבך. ווי געזאגט, עפעס א פניה'לע האט געמוזט דארטן זיין, ס'האט געמוזט עפעס זיין יש ודבר בפני עצמו. ער ווערט אזוי, ער איז צופרידן מיט דעם מצב, אבער עפעס אין סוף ממש, בלי גבול ממש, אזא דרגה האט ער נישט געקענט צוקומען. איז דער פארוואס? ווייל איז דער דעת היה בבחינת גלות, מ'האט טאקע נישט געהאט קיין כח אז מ'זאל קענען האבן אזא התקשרות אין אלוקות אז ס'זאל זיין ממילא ואהבת לצאת ממצרים וגבולים. וזהו שחותם בקריאת שמע, אני הוי' אלוקיכם אשר הוצאתי, אני הוי' דווקא, אז אין וואס באשטייט דער יציאת מצרים, דער הוי' וואס היה הוה ויהיה, אז יציאת אלקים איז נישט גענוג פאר יציאת מצרים, פארשטאנדיג, אלקים, די דרגה פון אלקים איז נישט גענוג פאר יציאת מצרים, ווייל אלקים איז די העכסטע דרגה, וואו די העכסטע דרגה. ס'איז פאראן א מאמר אין סמך ו' א ידוע'דיגע מאמר דעם תתן אמת ליעקב, זאגט ס'איז פאראן דער אמת פון שם אלקים, אמת הוויה לעולם ברענגט ער אראפ דארט, ס'איז פאראן דער אמת פון אלקים, און פאראן דער אמת פון הוויה, אמת הוויה לעולם, ער רעדט פיר דרגות ער ברענגט דארטן ארויס, ס'איז אין אלקים, דער אלקים מיינט דאך דער התלבשות פון שם הוויה, בראשית ברא הוויה איז דאך מהווה, נאר ווען דען דער הוויה איז געוועזן בהתלבשות דורכן שם אלקים, איז דאך שמש ומגן הוויה אלקים, דער אלקים האט מעלים ומסתיר געוועזן אויפן שם הוויה, וואס דערפאר איז ארויסגעקומען דער אופן הבריאה אז ס'זאל זיין א העלם והסתר אויף אלוקות. דאס הייסט אז מען זעט נישט קיין אלוקות, עס איז געווארן א מציאות פון יש. יא, ס'איז דאך א פלא ווי ער זאגט אין תניא פארוואס טאקע איז נישט בטל, אכן אתה קל מסתתר, אלקים איז אויך א שם קדוש, דאס איז אויך דער כח הבורא ווי ער זאגט הן הן גדולותיו והן הן גבורותיו, אז ס'איז געוועזן העלם והסתר הבורא מהנברא, במילא מצד'ן דרגה פון אלקים ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז נישט אזא פשוט'ער פרעה, ס'איז נישט איך קען לערנען א מאמר ליקוטי תורה און ס'ווערט הוויה. ס'איז שיינע ווערטער. לא ידעתי, דער דעת איז בבחינת גלות אז קומט בפועל איז דאס אלקים, ווייל דער שם אלקים איז מושל ושולט. ס'הייסט כל זמן ס'איז נישט דער גמר הבירורים, ס'איז נישט דער זמן פון ימות המשיח, וואס די התגלות הוויה דא למטה ממש, איז נישט אזוי פשוט. ס'קען זיין זאגט ער נאר בשעת התפילה קען זיין יציאת מצרים. דארף נאך האבן תפילה, דארף נאך האבן קרישמע פעמיים בכל יום, אבער שטיין באופן תמידי כמי ביטול תמיד ממש, ווי די מלאכים עליונים, ניין מען קען ניט. זאגט ער דאס איז דער פשט אז ס'איז געווען בגלות. וזה שחותם בקרישמע י אני הוויה דווקא. איך מיין איך האלט אויך ביים אנהויב, ס'איז 11 אזייגער, איך וויל נישט אויפהאלטן דעם עולם, ס'נאך פ. שם הוויה איז אויך א צמצום. הוויה אלוקים, למעשה האט געזאגט פריער אז ער וויל ממש עצמות. איך מיין ער רעדט דא נישט מחלק ווייזט אויס אור אין סוף, ער רעדט דעם ענין פון לצאת מהמצרים וגבולים אור אין סוף ממש, יע איך ער רופט עס אן עצמות ממש ווייל דארטן איז שוין נישטא קיין יע יע אזוי שם המיוחד שם מיוחד מיוחד יע האט שוין געענדיגט און שוין.